Salam alaikum, Azul, bonsoir. Et si on essayait de se mettre un peu dans la tête du régime, de ce régime qui ne veut pas lâcher le pouvoir, pour essayer de comprendre un peu ce qu'il cherche à faire et ce que sont ses projets à court, très court terme, puisqu'il est désormais dans l'improvisation la plus totale, puisqu'il a perdu le contrôle de la situation et puisqu'il est question désormais de sa propre survie et seulement de sa propre survie. Mais ce n'est pas la peine d'essayer de rentrer dans la tête de ce régime qui ne veut pas lâcher le pouvoir, parce que ce serait peine perdue. Impossible de le comprendre, impossible de savoir qui est qui dirige qui commande à qui et qui obéit à qui, et pourquoi. Ce régime est depuis le 22 février dans le syndrome du Titanic, sans les violents, bien sûr. C'est un régime naufragé avant terme, sans suffisamment de canaux de sauvetage pour tous ses membres. Et c'est pour cela, d'ailleurs, qu'il est en train de noyer lui-même les plus proches, mais les plus inutiles pour lui de ses propres comparses. Il les jette à la mer démontée, à ce qu'il croit être la foule. Il les lui jette en pâture. Et il s'accroche lui-même désespérément à toutes les bouées du mensonge et de la menace. C'est pour cela qu'il bat le rappel de quiconque va dans son sens. Quiconque, qu'importe les dogmes, les idéologies, les ancrages des uns et des autres. L'essentiel est que celui du mensonge et de la tromperie, pour tenter de faire mentir l'éclatante vérité, soit à l'appel. Au point où le déni devient une méthode couée. Meza ou tarte. Meza ou tarte. Meza ou tarte. Jusqu'à faire avaler la chèvre au plus fragile, au plus indécis. C'est cela. Le but de la propagande, répéter, marteler jusqu'à ce que le mensonge s'enfonce dans le mou. Au point où les millions de manifestants ne sont plus que quelques milliers de badauds. C'est ce qu'ils nous disent. Non. Ils nous disent qu'on voit très mal que les millions de gens qui sortent chaque semaine ne sont en fait que quelques milliers et que c'est juste parce que nous voulons bien y voir des millions qu'ils sont des millions. En fait, ils sont que des milliers. Des milliers de badauds et des milliers de voyous, nous disent-ils. Et même d'agents de la main étrangère. Et même des berbéro-sionistes. Et même des agents de l'épouvantable et innommable Aïsaba. Bouh, bourrourou. Panique sur Titanic. Ils sont aux abois. Ils ont peur. Et le meilleur indicateur en est la violence contenue dans ce discours qui les distingue désormais. Écoutez-les et prenez les mots qui composent leur logorée. Écoutez bien ce qu'ils disent. Écoutez. إلى قادة النواحي والقوات والمختلف مصالح الأمنية للشروع فوراً باتخاذ كافة الإجراءات الضرورية لتأمين العمليات الانتخابية عبر كافة التراب الوطني. هو تعنت بعض الأطراف وإصرارها على رفع بعض الشعارات المغرضة، فالجيش الوطني الشعبي ظل ثابتاً على موقفه، لأن هذه الشرذمة لا تملك حق التفكير، فالأطراف الخفية التي تقف وراها هي التي تفكر لها وتأمرها بالتنفيذ. إننا لا نقول هذا الكلام من فراغ، بل لدينا معطيات تؤكد تورط هؤلاء العملاء، وسنتخذ دون شك الإجراءات اللازمة في الوقت المناسب باسم القانون ضد هذه الشرذمة. فلا وضوح بأن هذه العصابة ومن يدور في فلكها هم دخلاء
وغرباء عن الشعب الجزائري، فمن لا يخدم مصلحة الوطن بمفهومها الحقيقي هو دخيل وغريب عن الوطن، بل ومعادي له، لأن هذه الشرذمة لا تملك حق التفكير. فالأطراف الخفية التي تقف وراها هي التي تفكر لها وتأمرها بالتنفيذ. إننا لا نقول هذا الكلام من فراغ، بل لدينا معطيات تؤكد تورط هؤلاء العملاء، وسنتخذ دون شك الإجراءات اللازمة في الوقت المناسب باسم القانون ضد هذه الشرذمة. فلا تسامح، أقول لا تسامح مع هذه الفئة القليلة التي تعودت على فرض إرادتها الظالمة على الأغلبية. تلكم هي تطلعات المشروع. كل من يدعو إلى العنف بأي طريقة كانت تحت أي مبرر وفي ظل أي ظرف هو إنسان يجهل أو يتجاهل رغبة الشعب الجزائري في العيش في كنف الأمن والأمان من خلال نداءات المشبوهة الظاهرة التغني بالديمقراطية وباطنها جر هؤلاء مغرر بهم etc., etc., etc. Mais écoutez ce que répond le peuple pacifique. Le chemin n'est jamais tracé, il apparaît en marchant. À la lumière du passé, l'avenir s'écrit au présent. Les combats menés hier, aujourd'hui portent leurs fruits. Ceux qui récoltent la colère ont trop semé le mépris. Tout un pays debout reprend son destin en main, prêt à aller jusqu'au bout pour de meilleurs lendemains. Cette terre a bu le sang de tant de sacrifices. Il est venu le temps d'atténuer ses cicatrices. Le cœur est pris de justice, d'honneur et de dignité. Rien ne peut arrêter un peuple arrachant sa liberté. On a du mal à y croire, on en a tellement rêvé. Sans jamais perdre espoir, ce jour allait arriver. Le monde a les yeux rivés sur vous qui marquez l'histoire. Le poing levé, le signe V pour victoire. On a du mal à y croire, on en a tellement rêvé. Sans jamais perdre espoir, ce jour allait arriver. Le monde a les yeux rivés sur vous qui marquez l'histoire. Le poing levé, le signe V pour victoire. Désolé d'interrompre le partage du butin. Le peuple demande des comptes, reprend ce qui lui appartient. Et rien ne sera plus comme avant. Le vent qui s'est levé emportera les tyrans. Ni l'argent détourné, ni les crimes commis ne seront pardonnés, ne resteront impunis. Ceux qui voulaient fuir ce pays en feront une... L'obstination du régime, Maza Walou Tarat. C'est notre titre d'aujourd'hui, de l'émission d'aujourd'hui. Et avec nous, pour en parler, Saïd Aknin, militant de droits de l'homme. Saïd, merci d'être avec nous. Merci beaucoup, Jamaldine, pour l'invitation. Alors, au téléphone, nous aurons Amira Bouraoui, médecin, militante pour la démocratie, et Fath Titouche, militant politique. Saïd Aknin. Donc voilà, nous sommes quasiment à la dernière ligne droite, puisqu'on nous annonce le 12 décembre comme étant une date, j'allais dire, fatidique, celle pour le régime où doivent se tenir des élections, et celle pour le peuple algérien où ne doivent pas se tenir ces élections, enfin du moins le peuple algérien qui manifeste dans la rue, et très vraisemblablement
soutenu par de très nombreux autres qui ne manifestent pas, mais qui n'en sont pas moins, avec ceux qui manifestent, si je me suis bien fait comprendre. Parce qu'ils ont tendance, les gens du régime et ses relais, à nous faire croire que tous ceux qui ne manifestent pas sont forcément avec le régime. Vous savez, Jamaldine, d'abord, je salue les téléspectateurs. Quand on fait de la politique, il y a deux approches. Il y a l'approche arithmétique. Nous la laissons au tout sécuritaire. Je reviendrai au tout sécuritaire parce qu'ils essayent de nous enfermer dans, un, l'impatience, deux, le découragement, et trois, le pourrissement. Je m'exprimerai tout à l'heure ceux qui sont en train d'utiliser. Mais au passage, aujourd'hui, nous avons perdu une militante, Anissa Bouhadef, que j'ai connue quand j'étais très jeune. C'est la femme Mustafa Bouhadef. C'est une militante. Et puis, elle était aussi enseignante d'une spécialité médicale à Alger. Cette femme est une lumière, pour plusieurs raisons. Vous voyez toutes ces voix-là qui sont en train de conspirer et de porter la main forte au régime de la religiosité populiste. Nous avons l'habitude de dire que la conception que nous faisons de Dieu est tellement sérieuse, est tellement belle, est tellement généreuse qu'il ne faut pas l'associer à des questions qui sont tellement complexes et qui sont de l'ordre parfois de la divergence. Le plus dangereux pour se présenter
vis-à-vis de toute intervention étrangère et eux-mêmes sont dans une opposition
avec ce régime-là. Il y a eu des propositions de changer finalement tous sur une seule revendication qui est la période de transition. Il y a même ceux qui ont proposé une période de transition et une conférence nationale dans laquelle nous allons choisir des solutions. Il y a aussi une solution qui émerge, qui est une période de transition menée par une personnalité nationale consensuelle dans la classe politique et de la société civile, et puis aller vers des élections législatives pour renouveler finalement, pour remédier à ce problème-là qu'on a de représentation politique. Mais avant ça, nous devons faire pression sur le régime. Je suis d'accord, et pour ça, il faut coordonner des gens qui représenteraient des sages, des personnalités, des militants politiques de toutes les régions pour coordonner des actions qui mettraient la pression. Parce que si aujourd'hui il y a effectivement quelques Algériens qui ne sortent pas dans les manifs, ce n'est absolument pas parce qu'ils veulent aller vers cette élection-là, mais c'est parce que peut-être dans leur esprit pensent qu'il faudra une issue, il faudra que les gens qui mènent ou les gens les influenceurs, si on peut dire ça, il faudrait qu'ils leur proposent des solutions aujourd'hui, des moyens de mettre la pression sur ce régime-là. Et je pense que ça pourrait donner un souffle. Merci Fatih Touche. Restez avec nous jusqu'à la fin de cette première partie de l'émission. Saïd Aknin, je suis tenté de vous poser la même question. Mais on va voir d'abord une vidéo. Des gens à gauche, à droite sont en train quasiment de clouer les portes des bureaux de vote, d'autres d'appeler à l'empêchement des élections, d'empêcher les gens qui souhaitent d'aller voter. Quel est votre propre point de vue et d'où viennent ces consignes, ces mots d'ordre? Et je reviens à vous dans un moment. Voilà, Saïd, ils sont en train de clouer quasiment la porte du bureau de vote, à votre avis? Vous savez, Djemeldine, je crois qu'il y a une mémoire collective qui est en train de refaire surface. Moi, je fais partie de ceux qui ne donnent pas de leçons. Nous n'avons rien à apprendre au peuple. Nous avons tout à apprendre du peuple, disait un certain 17 octobre 61, feu Halim Seli. Il est vrai que la détermination du peuple algérien, elle ne doit pas non plus être un piège entre les mains du tout sécuritaire. Je dis bien du tout sécuritaire, qui va faire feu de tout bois, qui va utiliser un arsenal juridique, même inexistant. J'ai lu la lettre qu'a envoyé le maître en chef de toutes les fraudes électorales, à savoir le ministre de l'Intérieur. Dans la lettre, il y a une seule phrase. Nous allons multiplier les moyens sécuritaires pour acheminer, sécuriser, c'est-à-dire du début jusqu'à la fin, c'est la mentalité du tout sécuritaire. Le tout sécuritaire, elle vient d'où, Djemeldine? Elle vient parce que le commandement militaire croit que l'Algérie lui appartient. Le peuple algérien lui appartient. Donc, ceux qui nous disent, et ça, je crois, je vais le dire une dernière fois, pour que cette idée qu'on essaie de véhiculer dans la société, elle soit réglée une bonne fois pour toutes. Le commandement militaire, l'ANP, n'est pas l'héritier de l'ALN.
ne l'est ni en dignité, ni en préservation du pays, ni dans la construction du pays, ni dans l'honneur du pays. Donc ce mensonge doit s'arrêter. Le deuxième élément, nous entendons certains nous dire, mais attendez, 8 mois, la logique arithmétique, 8 mois, on n'a rien fait, et la dernière fois à République, la semaine dernière. Et cette femme, toujours, me disait, 8 mois, on n'a rien fait. Et en face, il y avait un Moudjahid qui était au Maquis en 1954. Je dis, monsieur, est-ce que quand vous aviez pris les armes en 1954, vous vous êtes posé la question du nombre d'années, du nombre de jours, du nombre de lunes, du nombre de soleils? Est-ce que vous vous êtes posé la question? Il m'a dit, nous, on avait un objectif, c'était de libérer l'Algérie. Et je crois, bien qu'on a été trahis, nous avons libéré l'Algérie, mais pas le peuple. Donc ça, c'est le deuxième élément. Le troisième élément. Certains nous disent, est-ce qu'ils vont faire les élections? Ils ne vont pas les faire. Najdlen a fait les élections en 1948. Et d'ailleurs, dans un certain nombre de bureaux de vote, ils sont en train de reproduire les mêmes pratiques que Najdlen. Que les mêmes pratiques parce qu'il y a effectivement le syndrome du Titanic. Mais aussi, il y a aussi le syndrome du colonisé. Ils sont en train de reproduire les mêmes pratiques de la colonisation. La colonisation, Sherdama, c'est la colonisation. Sherdama, c'est la colonisation. Le drapeau berbère, c'est la colonisation. La paupérisation, c'est la colonisation. Quoi d'autre? Le Habs, c'est la colonisation. Les crimes, la propagande, c'est la colonisation. Tchouih al-Ashkhas, c'est la colonisation. Aussi, la construction artificielle du leadership politique. Regardez, parmi les 4 premiers ministres de Bouteflika, 2 sont en prison, 2 sont candidats. Ça, c'est des éléments de base. Et où le changement? Ça, c'est des éléments très importants pour pouvoir... Et quand on voit les candidats qui va... Certains croient que l'Algérie est un pays continent, on va le faire fonctionner, Khatem Souleyman. Certains d'autres croient que... D'ailleurs, celui qui a animé l'émission Khatem Sidna Souleyman, il est candidat à la présidence aussi. Ce journaliste, comment il s'appelle? Il faut lui ramener. Il faut lui ramener. Siman Bekhlili, on me dit à l'oreille. Il faut lui ramener la chaussure de, je crois, de Sayyidina Moussa et lui faire Ruqya, ou là de Sayyidina Suleiman. Je crois que c'est à ce niveau-là que ça se passe parce que Jamel-Din, c'est-à-dire au-delà. Moi, je n'aime pas pour ma part, tous les Algériens, surtout le petit peuple, tous les humbles, tous sont mes frères, sont mes sœurs, je les aime naturellement. Wallah, je les aime naturellement. Il y a certains, ils te disent les élections parce qu'ils croient. Oui. D'où on va essayer. Mettre la mouche. Mettre la mouche. Les opportunistes, mais par contre, ce qu'ils font par calcul. Les rah der le logement ADL cette semaine. Les rah l'autre parce qu'il sort cette fois-ci encore parce que le système n'a pas changé. Quand le système ne change pas, il utilise les mêmes moyens. La violence, la corruption. Tous les instruments que le système utilise. Et pour finir, l'histoire du monde et le tribunal du monde. L'histoire de notre pays sera le tribunal des généraux. Sera le tribunal de tous ceux qui sont en train de compromettre l'avenir de notre pays. Sera le tribunal de ceux qui sont en train de vendre l'Algérie à des puissances étrangères. Le peuple algérien n'est pas dupe. Habitul istimarat, dirouha fil imarat. Merci. Jamel-Din, il sera aussi le tribunal de ceux qui utilisent la religiosité populiste. Parce que quand j'entends Wallahu al-Musta'an et tout, Dieu, c'est une grande notion. Une notion il y a même des islamistes de la mouvance dite islamiste. Les rahm le gaïdisme forcené. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
Il y a en Kabyle, on dit une خويا سعيد expression. كيما نجيبوك تلقاوك كنا نهضروا بروغ دوك دورتها لنا. Wallah, non, mais ça, c'est dû aussi à l'environnement familial. Oui, bien sûr. À l'environnement familial et au cheminement personnel. Il y a aussi, chez nous en Kabylie, on dit c'est-à-dire, il était avec les Moudjahidines jusqu'en 1962. Il restait juste une semaine pour l'indépendance. Il s'est rallié à la France. على خرس بولا قطع صبعه. Et هذه هي. Donc, dans هذا cette... واحد بالمنجل يخدم بالمنجل كيما زادت له ان ايبي لا كوبي سون دوا. Donc, et le peuple algérien, ماهوش منجل الفاس ينحي من الجذور ما ينحيش ماشي غير السطحيه. C'est au fond du fond le peuple يقلع. Et là, demain, تتنحاو كاع. C'est comme ça exactement, qu'il dit. demain c'est une grosse journée. Demain c'est aussi la commémoration du 5 octobre. Bab el-Wad Shuhada. Et voilà, j'ai envie de pleurer. Et ceux qui sont sortis en 88, ils n'étaient pas sortis pour une paire de Stan Smith. Jamais de la vie. Ils étaient sortis parce qu'il y avait la Hogra, parce qu'il y avait l'injustice, parce qu'il y avait le chômage, parce qu'il y avait la paupérisation. Parce qu'ils avaient l'Algérie dans le cœur. Parce aussi. qu'ils avaient l'Algérie dans le cœur et il y avait une petite... Maintenant, les scandales, on les voit. Avec les scandales, on voit. Il y avait une petite minorité. Cherdama, il y avait une petite minorité qui utilisait tous les moyens du pays pour leurs biens personnels. Donc, faisons de demain une belle journée, toujours dans la joie, dans la bonne humeur, dans la construction et dans la création. Le peuple algérien est en train de changer les paradigmes du monde. On va gagner, on va réussir, mais ne soyons pas impatients. Ne soyons pas impatients. Si ça dure 30 ans, ça va durer 30 ans. Merci Saïd Aknin, merci Amira Bouraoui, merci Fatih Titouche. Nous allons vous ouvrir le standard dans quelques instants, mes chers amis. Restez avec nous, nous revenons dans moins de 2 minutes. Merci beaucoup. شهيد عليه الرضوان وعدو ربي بالجنان يوم يلقى المولى فرحان مجاور بالعدنان يوم الجمعة خرجوا الشجعان يطالبوا بالعيش في أمان بعد الصلاة بعد الأذان يلتقى ونعسان يا ربي يا حنان ارحم جميع الإخوان قلوبهم عمرة بالإيمان حسن وخوته بجنة رضوان يا ربي يا حنان احفظ الميمة والإخوان تبكي تروح عليها الأحزان حسن وخوته بجنة رضوان دمو غالي يا إخوان ما لازمش يروح مجان المشعل رفدوه الشبان الجزائر لابد تبان في السلمية والعصيان العصابة هادي لازم تهان نرجعوا حق الصبيان ونحو دولة يعطيك الصحة أخويا مروان toujours présent quand on a besoin de toi ربي يعيشك. نفتحوا لكم ستاندار خاوتنا خواتاتنا. أول مكالمة مراد من الجزائر. مرحبا بك سي مراد. مراد راح لنا. ليلى من باريس. مرحبا بك ليلى. شكرا. أهلا. تفضلي ليلى تفضلي. أنا ليلى نسمعوا بك. عليكم جمال الدين. اهلا بك اختي. واش راكي لاباس؟ الحمد لله. الحمد لله. تفضلي تفضلي. نحب نريبوندي على واحده قبيلاتي دارت لكم تليفون. نعم. وسموها فن كتبتها نسيت وش اسمها. استغفر الله. زهية وقيلة دارت من الجي تليفون وقالت لكم بس راكم تمشوا في القناة ديالكم ديال المغاربية وعنروح نفوتي. الو نسمعوا فيك نسمعوا فيك.
اي قول لها القناة تمشي ب... بمكتوب ربي، وتمشي برجالها. قول لها تمشي برجال ديالها وتقولي روحي نفوت. قول لها روحي فوتي. قول لها الخا يا خوانا اللي ما شبعتيش منهم. قول لها 20 سنة راني نخونك في الدم ديالك ومازال ما شبعتيش وما حشمتيش على روحك. خليهم يزيدوا ينسولك الدم ديالك. احنا كرهنا منهم. قول لها وشبعنا منهم وبركانا منهم. نعم. والسلام عليكم. وعليكم السلام اختي ليلى، بارك الله فيك. معنا محمد. منين محمد من عنابة. مرحبا بك سي محمد. جمال الدين، مساء الخير. مساء النور سي محمد. واش راكم لاباس؟ والله نحمد ربي، الحمد لله. نحمد الله ونشكر، والحمد لله رب العالمين، وربي يجزي فيه الخير ان شاء الله. مرحبا بك سي محمد. محمد بن عنابة من أسرة ثورية 80 سنة. أهلا. ومن صلب قاصدة من الشهداء. أنا نحب نهضر مع القايد صالح. يا القايد صالح، رجعت تخدم على روحك. يكثر خير من حطها لك في ودك باش منعتي. الشرده مالي تهضر عليه راهم مازالوا معولين عليك. أنا معاك أنت راك تكفري في روحك برك. مش بيك الجزائر، والله ما بيك الجزائر، خلاص تكفري في روحك. وطيبة راك انت اللي منعتيه، راهو مدرج في عنابة ما عنده وين راح. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام سي محمد. ومعنا عمر من بجاية. مرحبا بك سي عمر. اتكوبت. اهلا بك سي عمر. اهلا وسهلا. صحة كيف نقول لكم بونسوار عليكم. بونسوار عليكم. اهلا بكم. قناة مغاربية. اهلا. وثاني نسلم مليح على السعد اللي كان اكوتي دو توا. يسعدك بالخير. يسمع فيك. ومع الناس كاع اللي راهم يشوفوا فيكم. حبيت برك نقول لك حاجة. راكم تقولوا كاين 23 مليون اللي راهم في الشارع. بصح 23 مليون في الشارع، بصح كاين لاريست راهم في الديار. انا ما رحتش لا مارش خاطر راني مريض ما نقدرش، الله غالب عليا. وبصح سورتو الدشور تاع القبايل، الدشور كاع نقدر نقول لك لا مواتي ما يروحوش لا مارش. لو كان يخرجوا كاع لا مارش ما عندهمش لي موين، الله غالب. تسمع حنا رانا كاع ضد الانتخابات هذا، رانا كاع ضد على الاصابات هذو. وثاني راني نقول على قايد صالح هذا ستاني اسرائيليه هذا ما عندوش. لا ما نتسبوش كيما هكا الناس تتكلم عليه بصفه سياسيه. اون لاتاك سور ان بلان بوليتيك. ما نجبدوا لا على الحوايج مش ملاح. حنا يفو كون سوا لا اوتور، ما نقولوش هذا كذا وهذا كذا. تفضل. ديباسا لي ليميت، والله غير ديباسي لي ليميت. سي ترو يعني مانيش عارف كاع. انا ما لقيتش راسي كيفاه. صح. الحسيلو نقول لكم قال خير ويعطيكم الصحة، راكم تعاونوا فينا، ويعطيكم الصحة مليح. بارك الله فيك سي عمر، يعطيك الصحة. معنا جمال من الجزائر. مرحبا بك سي جمال. مرحبا بك الأخ جمال. أهلا بك سيدي. مرحبا. سلموا على أكنين. يسعدك بالخير. نسلموا عليهم بزاف. لو فيتير كونسي بريزيدونسيال ان شاء الله. ان شاء الله. لي جون تاعنا يا خويا، لي جون ان شاء الله. شوف خويا جمال. نعم. النداء بالنسبه للشعب الجزائري اولا. شوفوا يا شعب الجزائري، لو كان نعاودوا نولوا للور راح تكون خيانه العظمى لاولادنا. من بعد نخونوا اولادنا، ماشي ميم با هذا البوفوار كورومبي هذا، راح نخونوا اولادنا. اولادنا يولوا يلوموا علينا، احنا نخونوهم. كل خيانه عظمى. ونقول اكنين انا خرجت، انا في عمري 56 سنه، انا درت 5 اكتوبر وصح والله ما يعصر سميت. خرجت باسكو الحقره كانت في برج الكيفان، كانوا عندنا ضباط تاع الدرك الوطني شريرين حقارين سون بيتي، منهم الكوبرا هذا. المهم ونزيد نوجه نداء للناس، ماشي قايد صالح، انا قايد صالح ما يهمنيش. الناس اللي قاعده في الفوتايات وحاكمه لي ريجيس، منهم ضباط ومنهم دي سيرجون، دي دوانيي، دي بومبيي، دي لا جوندارميري، لا بوليس، كاع لي كور تاع الجيري. انتوما على بالكم كي راه يخطب هكذا راه يسب في جدودكم، راه يسب في خاوتكم. خاطر خوك اللي راهو برا هو السرديمه يسب فيك وانت قاعد مقابلو تسمع له.
انت ما عندكش مخ، ما عندكش عقل. شيخ كيما هذاك راه يجيب بك الوقت كل يوم وهر مقلبها 70 خطره ويدير لها الانسبكسيون، وانت قاعد فوق الفوتاي وتسمع له وتماركي. واش راك تماركي في هذاك لو ريجيست؟ راهو يسب فيك، حس باللي راهو يسب فيك. ما عندكش ان بتي كران تاع لا لويوتي اونفير لالجيري، ما تحسش نتايا. سبحان الله العظيم، انا ماني والو كي نقعد راني راح نطير من فوق المطرح تاعي كي يولي يهضر هكذاك، راح نخرج من جلدي. وانت اللي راك تحمي في البلاد هذه ولابس لا توني ميليتير الجيريان تاع جدودنا. واش راك تحس كي يكون يسب فيك؟ بارك الله فيك سي جمال، سامحني ذاك تعطيك الكلام. حميد من بومرداس، مرحبا بك سي حميد. نسلمك خويا جمال. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. واش راك خويا جمال؟ والله نحمد ربي، بارك الله فيك. الحمد لله ربي يهنيك خويا جمال. يعيشك خويا. شوف يا خويا جمال. نعم. هذا النظام هذا احنا ما نقدروش نقولوا له نظام، هذه فوضى على كل حال، وهذه عصابة متعفنة وفاسدة. واحنا يا خويا جمال الو، نسمعوا فيك نسمعوا فيك. واحنا يا خويا جمال واش نقولوا لك، حنا لازم نديروا نداء للشعب الجزائري، لازم يخرج كاع نخرجوا، لازم ساسوا راس نخرجوا كاع، باسكي هذا الناس اللي مازالهم قاعدين في الديار، هذا القايد فاسد هذا راه يقول باللي الناس اللي ما راهيش تخرج من الديار صافي راهم معاه. لازم الشعب هذا لازم يخرج من الحدود الى الحدود، من الجنوب للشمال، من الشرق للغرب. واحنا ان شاء الله بربي ان شاء الله نطيحوا بهذا العصابه هذه المتبقيه هذه اللي مازالها تفسد وراهي تسعى للفساد. نعم. راك معايا يا خويا جمال؟ انا معاك انا معاك. وشوف يا خويا جمال، المتحدث اللي راهو يهضر معاك كان من الناس من اللي فيكتيم تاع العشريه السوداء اللي داروها هما. انا خبطوني ب 12 سنه حبس وهبطت لي ل7 سنين وخدمت 5 سنين بوريان ديتو. هذه العصابه هذه قتاله يا جمال. بارك الله فيك خويا حميد، يعطيك الصحة. ومعنا عبد القادر من ورقلة. عبد القادر من ورقلة. السلام عليكم عمي جمال. عليكم السلام سي عبد القادر، مرحبا بك. يا مبروك ان شاء الله عمي جمال. يبارك فيك خويا، يسلمك. انا نقول كفى خير ربي وكفى خير قناه المغاربيه اللي فطنت الشعب الجزائري 20 سنه وحنا نفوتوا على واحد تيناش. رد الجزائر غير للبلاد، هذه واحده. وكفى الخير ماشي كاع الشعب الجزائري، خصوصا الشاويه والقبائل اللي فطنوا الشعب 20 عام وحنا نفوتوا على واحد بشريطه. ونقول قايد صالح، اذا تسمع فيا قايد صالح نقولوا الشبيبه تقول واعيه تفوتي، الشبيبه تعيط لها على الفوطو لارمي ولا تكون في اوروبا. الشعب الجزائري كيفوت لارمي يعطيه خدمه ولا يعطيه سكنه، وكي تسيبوا حارق في الزودياك تخبطوا 20 مليون بروسي وعام حبس. يا قايد صالح الشعب الجزائري فايق بيك، وانت تقول للعصابات والشريمات انت اكبر شريمه يا قايد صالح في عمرك 84 عام وتحوس على السلطه. وان شاء الله بربي بالاذن تاع ربي ان شاء الله بربي تحوسوا بين القبائل والعرب تاع ربي يبركت لك الصحه ان شاء الله، واللي يحفر في حفره اللي خويا يطيح فيها ان شاء الله في العواشر، والله يعاونك عمي تامر بالشنو. بارك الله فيك سي عبد القادر. معنا حميد من تيزي وزو، مرحبا بك سي حميد. الو اهلا بك سي حميد. بسم الله، السلام عليكم صحيت خويا. وعليكم السلام صحيت. حبيت نوجه نداء اول شيء لكم انتم المغاربيه. بارك الله فيك. راني نشوف تسمى صدير لي زانفيتي تاعكم تسمى بعض الاحيان يقولوا اللهجات تاع التخويف. وي. تاع التخويف، وحنا ما راناش في هذيك. حنايا لازم كاين 3 حوايج لازم نعرفوهم. اول شيء هي سلاحنا هي سلمياتنا، وقواتنا هي وحدتنا، وثقتنا في الله سبحانه وتعالى. هذا لازم الناس تعرف بليك. هذا الثوره نسميها ثوره، انا ماشي حراك. الثوره هذه راهي مباركه. ربي سبحانه يقول لك لو انفقت ما في السماوات والارض ما الفت بينهم ولكن الله الف بين قلوبهم. ربي سبحانه راه مبارك في هذه الثوره هذه. لازم نستمروا. وكاين حاجه هذا واحده اخرى باش ما ننساهاش. كاين حاجه واحده اخرى، انا سامنتريك نهضر شويه بالقوريه. انا سامنتريك جو سوي ايطوني بارابور سان بوين دانتيروغاسيون.
كيفاش c'est-à-dire les bureaux de vote ils sont envahis saccagés par les citoyens et il n'y a aucune intervention les agents de sécurité ou les forces de l'ordre. Donc c'est un point d'interrogation. لازم نكونوا vigilants. Il faut qu'on soit très vigilant autour مستمرة. وكاين le dernier point, je suis écœuré, indigné par rapport à la communauté algérienne à l'étranger. 1% les راهم يخرجوا, c'est grave, c'est indigne. Les exilés تسمى لي زيكزيلي لازم يخرجوا لي زالجيريان في الخارج, لازم يخرجوا 1% sur 5 millions, c'est grave. بارك الله فيك خويا يعيشك. معنا عزيز من بجاية. مرحبا بك سي عزيز. عزيز الو اهلا بك سي عزيز. اهلا جنب شنو استاذ. اهلا بك. اهلا مرحبا. اهلا المغربيه. مرحبا بك. تنفسوا. الو انا نسمعوا فيك سي عزيز. صحيت بشنوف. اهلا بك خويا مرحبا. مرحبا بك يا خويا. نتنفسوا نسمعوا المغرب نتنفسوا. ما عندناش قلاوات. ما عندناش تسمع فيا. نسمع فيك يا خويا عزيز. نسمع فيك. انا نقول حاجه. نعم نقول حاجه تغيرني بزاف. تفضل. يعطيك الصحه سي جمال. ندير النداء. جو بار با او كابي جو بار نوار بور يشوفونا كاع. لا معليش تقدر تهضر قبيليه اذا تحب ما كانش مشكل. خاطي معليش بترول جيري. ندير نداء المساجد طابو هذاك بومالا وبالعربي وسمعت اليوم هذاك جو سي با سون نوم بورقعه بيان سور الموزة الكبير بيان سور. ساعات مشي جمال. نعم يعطيك الصحة. اسمحوني برك زيدني 30 سكوند برك. نرفع نداء العائلات هادو ما ننساش دي درابو ما ننساش حتى واحد. ندير نداء دي فامي هادو دي فامي طابو دي فامي دي نداء. ما عندكمش سودانا. سي با دي بريزوني بور موا سي دي سونور. هاو تو في الكرات اقسم بالله. بارك الله فيك. سامحني سي عزيز شو اوبليجي دو كوبي مالوغوزمون. سامحني. معنا سليمان من بومرداس. مرحبا بك سي سليمان. السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحبا بك سيدي. سي جمال مساء النور خويا. مساء الخير خويا العزيز. واش راكم لاباس؟ والله لاباس الحمد لله. والله غير كي نشوفوك غير تنور الشاشه غير ما شاء الله. ربي يعيشك اخويا يبارك فيك يعيشك. الله يهنيك. شوف انا حبيت برك نقول كلمه كي يكون القايد صالح يهضر معاهم كي يكون داير لهم اجتماعات او راح الكازينه فلانيه وراح الكازينه فلانيه والكازينه فلانيه. انا يعني راني مع السيد اللي هدر وقال حاكمين لي كارني باش يكتبوا. عنده الحق باسكو علاه ما يديروش حوايج اللي قاعدين يسمعوا له برك البران نوت هما. هذا ما كان مي نورمالمون واحد ينوض لتما قال يا ودي هذه مليحه هذه ماشي مليحه. انا جاب لي ربي على حساب الاخر تاعي انا سكو جو بونس. يا خويا راهم يا اخي في الجزائر راهم حاكمين وراهم كلش نورمالمون. قال يا ولدي هذه مليحه وهذه ماشي مليحه. هما يلو لاس بارلي يلو لاس فار سكيل فو. دونك انا جو فوا كي سون دو ماش معاه وما همش يعني سي جوزري لو دير ما همش ولاد الجزائر. معني جو ميكسكيوز ماشي كامل مي نصهم ما همش ولاد الجزائر. هذا واش حبيت نقول سي جمال وسمحوا لي. بارك الله فيك سيدي يبقى على خير. معنا محمد من بوغني اخر مكالمه. سي محمد مرحبا بك. عليكم السلام ورحمه الله. كيفك خويا جمال؟ والله لاباس خويا محمد الحمد لله. الحمد لله. راني واسمي انا بوفريك بوني بونوح ماشي بوني. داكور. تفضل. صح عليكم. عايشك خويا. ايوا
المهم انا توحشتكم على كل حال المغاربيه نتفرجها. عندي 4 سنين ولا 5 سنين وانا نتفرج غير المغاربيه. المهم يتوحشك الخير ورد بالك تبدل المغاربيه. اتونسيون هاي عيني. يا صح عيدكم. بارك الله فيك. المهم كنت تهضروا على كاع العسكر وهذوك المشاكل تاع امسح المشاكل تاع الحارس البلدي ما جاميش تهضروا عليهم. علاه؟ حارس البلدي على بالك كيفاش؟ اللي حرقوا البلديه. حاضر. الحارس البلدي كيف علاه يعني نهضروا عليهم؟ وش نهضروا عليهم بالمليح ولا بالقبيح؟ المليح ما شاء الله. بصح انا مالا على ما نهضروش على لي فاكتور، ما نهضروش على لي فونكسيونير، ما نهضروش تسمى الحارس البلدي اعضاء من الشعب الجزائري كما الاعضاء الاخرين. كنت تكون حاجه يعني سبيسيال نهضروا عليهم، ما دام ما كان والو سبيسيال. بارك الله فيك. المهم انا المشاكل تاعنا تاع حارس البلدي على بالك كيف المشاكل تاعنا. قلنا اخويا قول تفضل. تفضل ما بقالكش الوقت بزاف. على بالي ما بقاش الوقت. المهم انا المشاكل تاعنا تاع الحارس البلدي ما يهضروش عليها لا الحكومه لا في المغاربيه. ما اقول لك اخويا العزيز، شوف سي محمد، راهي هذا النظام ما يهضر حتى على واحد الفقراء مساكن هذا اللي ما يبانوش، ما يهضرش عليهم، ما يهضرش الشعب كامل، يهضر غير على نفسه هو ويهضر على الناس اللي يقلقوه اللي ما يخليوهش يدير رايه. وهذه هي. ايوه على بالنا. وبارك الله فيك سي محمد ويعطيك الصحة ويعطيكم الصحة كامل خاوتي اللي تبعتونا. كما العادة نبقاو لهم حاجة كما قالها سي عبد الرزاق العيبي، نقتلوهم بالسلمية. السلمية هي السلاح نتاعنا، السلاح l'arme fatale qui finira par exterminer ce régime